Tam sim no tes hais tseeb rau koj na, cov hlua puab foob rau xab thas thuj tag na, foob rau xab thas thuj Nplog tim na, Washington tim ko tag os. Ho cov hlua nyob Vias Cas puab foob tag rau huv xab thas thuj Amelikas tag na. Koj ces koj qw ntau ntsis ces puab muab koj xa rov qab los nrug Mab Yaj nyob tim Nplog no xwb ces puab muab koj, Mab Yaj puab mas puab tseem tso nyob tsev zoo, nyob tsev tham mab das. Koj mas yog lus txus mas puab muab koj coj mus noj quav xwb ho. Yus txhob tawm tsam tuab neeg li ntawd. Koj tawm tsam koj hnub twg yog puab twb foob tag li os. Cov Hmoob Nplog tas yog koj hais lus phem koj, koj tua cov Hmoob Nplog xwb tes cov poob tsheb los tus twg poob tsheb tuag los yeej yog tim koj xwb na. Ces lub txim ces koj tus ntseg tag nrho. Cov raug phom raug mus txwv tuag los yog koj tua xwb no na. Ho tus mus poob qhov twg li cas tuag los puab tas tim koj xwb no na, moj rau koj tag nrho na. Ces koj saib koj yuav li cas na tam no na. Hmoob Nplog foob tag rau xab thas thuj tag li lawm. Kuv qha me aiv rau koj li ntawd xwb lawm. Seb koj puas xav ua tuab neeg lawm. Koj tshev Hmoob Nplog mob dhau ces Hmoob Nplog puab foob heev, foob rau xab thas thuj tim Washington koj tag na, foob rau huv xab thas thuj Amelikas huv Vias Cas no tag li na. Tiam sis koj yuav hais li cas? Hnub puas tes koj mag puab muab koj ntxiv tim qab xwb os. Yuav nyuaj na. Amelikas puab twb xa lawm cov khej lus, cov neeg Asia puab twb muab xa tag lus, koj tus ko, cov neeg kws muaj txim txhum li koj tes puab ntes nqaib xwb os. Puab twb muab pav lus ces puab xa koj lus ces koj coj noj quav tim Nplog xwb ntag. Hais tseeb tseeb rau koj, koj tawm tuaj thov txim ces tag plaub, koj tsis tawm tuaj thov txim ces peb cov Hmoob Nplog foob koj kom ti nkaus txha ntag na npaj no na. Foob rau xab thas thuj Amelikas, xab thas thuj Nplog, xab thas thuj Nplog nyob tim Washington ntawm ko na. Foob tag li na. Tiam sis koj puas tawm tau qhov twg na? Txhob xyum tawm tsam tuab neeg, koj nim muaj nyaj, koj cov nyaj, koj muaj lab puav nyuag xees puav nyuag dollar xwb mus khav theeb mus ko le. Koj tua npav tua Hmoob Nplog pov tseg na, koj puas tua tuag tag mas Hmoob Nplog tuag tsis tag li. Tam sim no tes puab paub maim tiv tas koj lawm na. Hnub puav no tes puab muab koj pav lus rau tim Nplog no ntag na. Koj txhob ua khwv khwv os. Tham tseeb no rau koj na. Koj tshev tus twg los tshev phem xwb na. Tshev qau muaj tau qau, pim muaj tau pim xwb, koj ib tug neeg cas nkaus koj tsis muaj hlwb los muaj na. Kuv saib koj twb hais lus zoo xwb mog, cas koj npau taws koj mus tshev tuab neeg mob npaum ko le. Koj mus tshev kub txug ib phav ib puas li koj le. Tshev Hmoob Nplog mas koj tua Hmoob Nplog pov tseg, koj lawv tuab neeg tua Hmoob Nplog pov tseg, koj muaj nyaj, koj khav theeb li koj muaj nyaj. Koj tsis muaj npaum twg, koj muaj ntau los kawg, koj tsuas muaj xees puav xwb, koj tsis muaj txug 10 lab dollar ib zag li os. Kuv laij tas koj khav theeb tas koj muaj ib txug lab no, koj muaj ib nyuag lab. Hais qhov ntau lawm, zuj zus mas muaj txug xees puav nyuag los sawv plaub tsib caug phav xwb. Es txhob mus khav theeb, luag cov thaub kej, luag cov tub lag tub luam, nplua nplua nuj luag twb tsis tau khav theeb li koj es.